bibo for di studionan di Tele Aruba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson nuebe di augustus. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Andrew Vrolijk i nos ta pasa mesora pa nos titular di awe. Den Telenoticia awe, Aruba a ricibi Keylon Wouters cu tur honor pa su logro na e competencia mundial di BMX un nuebe na Glasgow, Escocia. Ademas, den suceso, velocidad halto tabata e causa di un accidente entre un auto y un takelwagen na Santa Cruz. Tambe, Elmar NV ta indica e retonan cu a haya Na momento di e susedido riba e kabel di 60 kilovolt ku a laga varios parti di playa sin koriente. Ademas, Aruba ta ser konsiderá un isla safe pa nos bishitantenan. Haya sa pakiko un pareha merikano ta bisa esaki i lo sigui bishitá e isla. I den internashonal, e ekipo di Colombia ta e sorpresa den e FIFA Women's World Cup i ta avansá pa e kuart final despues ku a derotá Jamaica. Nos ta kuminsá mesora ku e yegada di Kaylen Wouters ku a keda na e di dos lugar den e kompetensia mundial di BMX U nuebe na Glasgow, Eskosia. Un multitut a risibí Kaylen na aeropuerto Reina Beatriz awe pa felisit'é pa e logro mundial aki ku ta hiba Aruba su nòmber un biaha mas internashonalmente. Tabatin un evento di mundial, e mundial di BMX ku a tuma luga na Glasgow, Scotland, World Championships. I asina e delegashon di Aruba sali bai representá Aruba den e deporte di BMX. Tin mas deportenan tambe ka bai. I anos e delegashon ka keda kla promé. Awoki aktualmente ainda tin esun e parasiklismo i tambe un otro hoben basta bon prepará ku a bai pa mountain bike tambe. E evento bai hopi bon, sublime. Tal tin 79 koredó di tur rònt di mundu, kampionnan di tur parti. E 79 mihónan a bai mundial, unda ku Kaylen Wouters ta number sinku di aña pasá ku el a keda na Fransia. Eigenlijk el a bai pa defendé su título. I akinan el a pasa tur su motonan, nan a kore total di shete shete moto nan a kore, unda ku tur di nan e mas alto ku el a yega ta first ku second. Dus Mirando esei nos ta bisa ku e nivel ku nos a bai prepará ta ta un sumamente bon i ya manera ku por a wak ta te final nos a mand'é. El a sali mi ta bisa sublime el a sali duru sali mas duru ke otro gainan ora ku el a dobla bin ariba e nana Drenta prome luga e nana ta ta ful e banki unda nos ta sinta e nana ku e resto di delegashon di Aruba ta tur hende a baila era un grito un emocion ta ta prome luga kasi ful e kareda ta na ultimo momento e nana ta unda e gai cheko a logra pase net net i ya nan dos ta ta dilanti i e gap ta ta un basta grandi tok nos por bisa ku un kareda preta duru. Como mayor wel, pa prome mi no por a logra bay cu nele, dus esey tabata di mas spannend pa mi. Mayora, practicamente full e dia, tur careda, tur rond mayora, ma grita mayora, pues e tabata algo, algo grandi. Hopi great, hopi emocionante pa pa famia mes. Di curason, hopi hopi pabien cu e logro bunita aki. Nos a bin awe aeropuerto tambe pa ricibi E atleta hoben di nuebe aña Kylon Wouters kende ku a titula di dos mihor di mundu na Glasgow, Escocia resientemente den e UCI World Championship. Mi ta kere ta un logro hopi grandi pa un hoben asina talentoso i yong ku hopi dedikashon lokual nos por a komprondé Di tur esnan ku ta suporte den e deporte aki, aña pasá a titulá number sinku, e aña aki a logra number dos i un rato pasá mi a papia kuné den 89 partisipante den su kategoria a logra di bai den tur e rondanan aki i sali di dos di mundu. E aña aki, sinembargo, na September ta bai tin un carera internacional tambe na Aruba, dus mi ta sigur cu Kylan y su coleganan ta bai ta preparando, su amiguitonan ta bai ta preparando pa e carera aki. Nos ta orguyoso, nos ta ey pa soporte unda cu nos por. Palabra di pabien, palabra di hopi exito, tanto na e familiaresnan, tanto na Kylan y su amiguitonan, tanto na e clubnan, e coachnan, e famianan cu ta soporte den su deporte cu e ta gusta asina tanto y nos ta sigur esaki ta inicio di un carera hopi mas largo, e ta bay tin hopi mas logro cu lo bay brinda Aruba den futuro. Pabien di curason. Y sigur di parti di nos di Telarua pabien na e hoben Kaylen Wouters. Y den nos seccion di suceso awe mainta keda registra un accidente riba e caminda di Santa Cruz net na altura di sede di mep entre un auto y un takelwagen. Nos reportero di suceso Wilfred van der Biesen cu e detayenan. Djaranson mainta riba e kaminda di Santa Cruz, nèt na altura di sede di mep, a keda registrá un aksidente unda un Hyundai Tucson no a regulá su velosidat ni tampoko su distansia, ku konsekuensia a bai dal tras di un takewagen. Mesora unidat polisial a presentá na e sitio i na yegada di polis a notifiká sentral di polis ku tin un señora heridá i tambe tin mucha envolví den e aksidente aki. Mesora a notifiká sentro di emergensia pa asina despachá unidat di ambulans. Na e sitio a yega dos unidat di ambulans unda a brinda asistensia médiko na e shofer di e Hyundai Tucson i tambe e muchanan. Paramedikonan a stabilisá e señora i despues a transport'é pa hospital pa asina haya tratamentu médiko avansá. Polis di tráfiko tambe a presentá na e sitio i a tuma dato di e aksidente aki. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Relashoná ku e insidente di yera tardi unda riba e tereno di Elmar na Sabana Blanco tin trabounan ta tumando lugá, aki un kompania di kontratista a keda enkargá pa koba nèt banda di un kabel di 60 kilovòt i durante pikmento lo a chep un kabel. NV Elmar a yama un konferensia di prensa yera tardi unda a informá e komunidat di Aruba riba e susedido. Audrey Cruz, PR di NV Elmar como tambe Operations Manager di NV Elmar, señor Albertico Koolman ta elabora mas riba e incidente aki. Durante trabou na nos onderstation Sabana Blanco, manera cu ya nos a informa via medianan social, un contratista cu tabata realocando kabelnan na e sitio a dal un kabel di transmision di Elmar. Esaki a sosodé mas o ménos nèt promé ku dos or, pa ta presiso un or i 42 pm. I pa sinku or i mei, sinku or i 32 pm, nos a logra suministrá koriente na mayoria di e áreanan afektá. Nos a informá ku Elmar ta bezig ta poniendo un substashon nobo den servisio i dor di esei nos tin diferente kabel ku mester wòrdu realoká. Den e kaso ei pa hasi esei nos tin ku Kita cierto load pasa nan riba otro kabel pa asina e ora ey nos tin e kabelnan vrij cu lo por traha riba nan. Nos tin e tecniconan di Hulanda aki nanan cu ta di pa e parti di kabel y nos tin tecniconan Hulanda pa e parti di e switch mes. Pero ora cu nos ta e contratista ta bezig berdad ta trahando y nan pa reloca e kabel a dal un kabel di di pa colmo e ta un kabel di 60 mil volt di zeta. Esaki a conduci cu e zeta a sali hopi lihe for di e kabel y a opta e ora ey pa evita daño mayor na e switchgear existente. Nos a opta e ora pa tira e trafo aki afo di biaha pa asina e ora evita algo peor cu por a pasa. Esey ke mende e ora ey cu e trafo di Parambaai ta unda cu ta afecta, a kita coriente. Hopi hende kere si koriente i mientrastanto e ora ei nos a kuminsá pa kuminsá pone koriente bèk usando e kabelnan eksistente. Pero mirando ku nos grid kaba ta ta omgeschakeld, mirando ku e trabounan ku ta tumando lugar, e ora el a bira un challenge pasobra nos tin ku pone èkstra load riba kabelnan ku tin basta karga kaba riba nan. I esei a tuma su tempu i esei manera ku Audrey bisa e ora ei pa despues di sinku ora i nanan nos a logra e ora ei ku por a pone e ora ei koriente pa e reserva di koriente pa tur kliente. Pero awor aki nos e tenshon ta ku ta bisa e kabel e trabou ku mester a wòrdu hasi nos tin ku bai kambia awor pasobra e kabel ku a wòrdu dañá awor aki esei tin ku hai prioridat. Mañana mainta trempan nos tin un meeting ku Hulanda ku e téknikonan tambe pa asina yora ei pa nos wak yora ei kon e trabou mester wòrdu hasí i pa nos hasi esei mas lihé posibel pa asina e grid por wòrdu kon ta bisa poni bèk na su manera ke tabata ta i asina e load por wòrdu kitá bèk. Esei ta enserá si ku e kabelnan ta keda e situashon ta keda delikado si e kabelnan ta keda ku load èkstra riba nan i p'esei nos tin ku wak yora ei pa nos huntu ku e tékniko di Hulanda kaba ke trabou mas lihé posibel asina ku yora ei ku nos por pasa e load bèk ariba e otro transformer. P'esei mes hopi biaha nos kabelnan ku nos tin nunka nos no ta karga nan 100%. Semper nos ta laga espasio pa e parti di kalor ki nan ora bo ta ripará ku bèrdè e konsumo ta subi i ora ei e por wanta esaki. Pero e situashon awor ta un tiki abnormal dor ku nos ta bezig kaba ta ta sakando kabel for di servisio pa e trabou i e kabelnan tin èkstra karga. Pero asina mes i ora ei nos ta zòrg i ora ei tòg pa no belastan kompleto pa asina duna espasio ku si e konsumo subi ainda e por want'el e ora. E televidente, ora nos bolbe, presidente di Parlamento di Aruba ta anuncia cu e entrega di begroting lo ta openbaar. Tambe, Censo Economico 2023 ta den desaroyo y yegando su final. Asina aki revela un poco mas di Aruba su situacion economico. Nos ta bek aki rato cu mucho mas noticia. Keda cu nos. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon dikon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke wou mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Den un entrevista cu president di Parlamento di Aruba, Edgar Vrolijk, su persona ta splica cu e entrega dje begroting lo ta openbaar. Esaki ta nifica cu prensa y e pueblo di Aruba por sigui esaki di mas cerca y comprende un poco mas tocante e begroting. Señor Vrolijk ta sigui splica. Dia un di sèptèmber nos ta wara minister kinan e lo bai ta diferente pasobra e biaha aki mi ta bai opta pa entrega di e begroting ta openbaar. Esei ke men ke minister ta bini openbaar bijeenkomst splika e begroting i unda prensa pueblo por sigui di serka tambe esaki pasobra mi ta haya e e nos mester kumsa prepara nos mes na e kambionan ku ta bai bin unda ku meskos ku Kòrsou tin e Hulanda tin e ku nos tin ku E dia aki mester hasi algo ofishal unda ku bo ta inkulká gobièrnu den un futuro pa sòrg pa bo presupuesto ta na ora. Ke men e ta kunsa ku algo simpel, pero si ku pueblo por siguiele i e siguiente siman nos lo atendé e supletor si e naf drenta na ora i asina ei nos ta warda e ora ei e proseso di nos ta duna un luna pa e proseso di e parlamentarionan pa hasi pregunta na e gobièrnu pa lokual ku ta trata e begroting ku a ser entregá i En espera di e leinan ku mester bin i akontesimentunan ku tin ku drenta, nos a. atendé ku nan. Pero nos ta op peil, tur kos ta up and running, manera mi a bisa kaba, i ya e visita pa sèpte desèmber nos drenta e siguiente reses ku tur kos in place tambe i tempran. I un begroting aprobá hopi tempran, aña pasá ya promé siman di novèmber e tabata kla i bo a wak ku ful aña bo a run smooth. Presidente di Parlamento di Aruba ta toca e tema di CAFT. Su persona ta splica cu Hulanda kier asegura cu e debe cu Aruba tin cu e pais por wordo paga bek cu un base huridico. Ta wordo menciona cu Aruba como pais a opta pa manda na Raad van Advies CAFT nobo, teniendo na cuenta cu e normanan nobo. Señor Vrolijk ta amplia. CFT ta trahando a base di un protocol. I pa colmo e protocol a a ta un protocol caba ca expire segun mi ta ta binti binti y a bin un nobo pa por duna e CFT e base huridico aunke cu protocol no ta mare e ta mas bien un respet p'esey di bia ora cu e presupuesto bay e gobernador gobernador tin cu firme pasobra ta traha a base di un protocol anto a base di e protocolnan CFT ta trahando djaruba ke men practicamente e no tin un juridische base vast anto esey ta locual Hulanda kier pa CFT y sigur pa garantisa cu e ta haya su placa bek y garantisa cu e por controla Aruba y pa Aruba tin un financia saludabel pa futuro, nan kier un base huridico. Dus eynan e discusion ta awor aki nan si e ta un raft of e ta un laf, si e mester bira un rijkswet of e mester keda un landsverordening. Aruba den e caso aki nan mi por a tuma nota como pais a opta pa sigui e proceso pasobra e protocol ta Caba december, anto e ora bo tin e discusion atrobe. Anto vooruitstreven e discusion e, Aruba a manda na Raad Advies, mi ta kere siman ki la sali bin bek gobierno, un un ontwerp landsverordening Aruba Financieel Toezicht nobo. Den e caso aki teniendo cuenta cu e normanan dje RAF cu ya a ser acorda bilateralmente entre Aruba cu Hulanda, pero awor a pone den e ley tambe. Ke men esey lo tin cu canso camina, bin Parlamento y despues pe ser trata. Si tur cos ta keda cla, mi ta kere ta pa october ni e mester por ta cla pa fin october, e ora ey CFT tin su huridische basis. Nos tin cu tene cuenta cu per october si ta bon, si no yega na nada, Aruba tin cu paga, cunsa paga di biaha e debe ke tin cu Hulanda. Dus esey ta unda nos ta y mi ta kere Hulanda ke wak commitment y un di e commitmentnan ta e cambio di e landsverordening Aruba Financieel Toezicht cu mientras tanto cu ta den negociacion, den conversacion, tin un base huridico y asina ey Hulanda por tin mas confortabilidad tambe. Sobra ora bo wak e landsverordening Aruba Financieel Toezicht compare cu e RAF ta practicamente identico, solamente ta usa hopi biahe den e poder di Reino Hulandes, di e gobierno Hulandes y den e caso Den tur dos e tin e, pero uno mas predominante ku otro, pero e meta di supervishon ta mesun ko, igualito ke men, dus no tin kambio riba dje, i mi ta kere mas bien mester kumsa papia, esei tambe nos a papia semper ku Hulanda, di un otro tipo di Rijkswet, consensus Rijkswet, pero a base di e ta fiha e kaminda ku mester ser kana pa Aruba den un futuro por tin un finansa saludabel, mientras ya ku tin un Aruba financieel toezicht in orde desde oktober ku tur kos kana bon. Resientemente por a nota un deklarashon di Minister di Enseñansa i Deporte Endy Croes ku a menshoná e problematika di wèrkster di SCOA. Rudy Lampe di partido Red Demokratiko den un konferensia di prensa ta splika ku den e deklarashon aki Minister Croes ta bisa ku mester aseptá e verídiko di hues ariba e tópiko aki. Señor Lampe ta sigui splika tambe ku SCOA i polítiko no a sigui e lei ariba e tópiko aki. Señor Lampe ta sigui elaborá. Nos a tuma nota di un declaracion di Minister di Enseñansa señor Endy Croes unda cu por fin e ta bin bisa tocante e problematica di werksters di SCOA. Su palabranan, e ta bisa despues di varios aña di busca un solucion, nos a yega na e conclusion cu nos ta sigui loke hues a dikta i hues a dikta ku mester paga e werksters konforme eksploitatiesubsidie. Te akinan e quote, mi ta quote Minister Endy Croes. Mi kier a aklariá su quote bisa ku formalmente no ta hues ta a bisa ku mester paga werksters konforme eksploitatiesubsidie, ta lei. ta bisa esei. I hues a pidi pa respetá lei. Anto ken no a respetá lei? Scoa no a respetá lei, pero tambe polítikonan no a respetá lei. Tabata tin un moshon den parlamento pa bisa buska un otro solushon pa e wèrkstersnan di Scoa. Faltando respet pa ley di Aruba. Nos Prome Minister den campaña 2021 a manda un carta rond cu e si ta bay soluciona e problematica di werksters, contrario na mi persona. Ke men e tambe a duna di conoce cu e no ta respeta ley. Nos Minister Endy Croes, ora el a bira Minister el a bisa den dos luna e ta bay soluciona e problematica di werkstersnan. Anto awe dos aña despues ta bisa bo sa no tin otro solucion cu respeta ley manera mi a bin ta bisa for di basta tempo caba. Anto awo e gran pregunta ta esaki, ora bo a viola ley, y pa causa daño financiero pa miyones di florin na pais Aruba, ta ingredientenan cu pa papia di un forma di fraude. Awor Minister Endy Croes el a bisa awor cu SCOA a viola ley, cu SCOA a comete Daño financiero na pais Aruba pasobra esey e veredicto ta bisa di hues. Anto te eynan Minister Endy Croes ta yega. E tambe e ora ey si e no bay cobra bek e daño cu a wordo haci, si e no wak pa para e daño aki e ta cometiendo fraude. Actualmente ta tumando lugar e Censo Economico, un proyecto di Centraal Bureau di Estadistica di Aruba, esta CBS. E Censo Economico aki ta un tipo di encuesta pa comerciantenan yena pa asina por tin data riba e situacion economico aki na Aruba. Nos di Telenoticia a acerca Jonathan Upegui di CBS pa conta nos un tiki mas tocante e desaroyonan pa cu Censo Economico 2023. Nos a kuminsá djes kuater di aprel. E idea tabata pa kaba fin di yüni, pero nos a hasi un natelling di yüli i ougùstùs. Mi por bisa te ku te ku awo, te ku ayera, nos tin rònt di 5700 lokalidat bishitá. Di esei 3700 a partisipá. Anto nos falta rònt di un shen nei mas pa bai. Den e periodo di natelling ku ta yüli te ku fin di ougùstùs nos tin 1000 te ku awoki nanan. Nos tin un total di kasi seishen ku a nenga i a bisa ku no ta disponibel. Den e periodo di natelling nos tabata tin diferente hende ku a yama nan. Anto mi por bisa ku di e seishen nei por ta un shen, shen i sinkuenta a a kooperá i e resto falta awokinan ainda. Tur tur kompania ku a ku a partisipá ta haña un sticker, dus bo bo por wak rònt tin e sticker di Economic Census. Tin ku ta disidí pa no pa no pone, esei ta na nan na nan disposishon, nan por disidí esei. Tin algun ku nos ta hasi via telefon, dus esei nan por ta no a haña sticker, nan por nan por yama CBS pa pidi un, nos ta laga un hende deliver e pa nan, nos ta verifiká si en bèrdat nan a kooperá. Entonces esey ta un tiki di dje. Nos ta bay purba pa pa p'e aña aki tin un un preliminario unda bo por wak tur esunnan cu a coopera den ki sectornan ta pasobra ta un bista di e estructura di economia di di Aruba. Dus pa at least tin esey. Pa ora nos bay mas diep den e dato esey ta bay dura un tiki mas. Pa esunnan cu cu no a coopera mes Nos ta bai purba usando datos ku ku nos tin kaba pa aloká nan. Dus nos lo tin un bista di e sektornan òf e e e gruponan ku a koperá den ki sektor nan ta kai. Anto e ta asta manera, por ehèmpel, si bo ta wak Aruba Supermarket no a koperá, mi por bisa ku esei ta un supermarket. Òf usando mi mesun fam, ofisina di dòkter Upegui no a koperá, bo sa ku ta un e ta kai den e sektor di medisina, sektor di salud. Awor e e no ta 100% ku bo bisa ta, pasobra por ehèmpel ban usa oranges. Bo no sa si esei por ta un supermarket, un restaurant, un spa, dus e ora lo kai den un otro sector. Pero loke nos por clasifica nos mes, dus einan ta bai censo no a conta nan, pero nos por clasifica e sectornan ei, dus nos por bisa cua ta e sectornan cu tin mas compania cu no a coopera. Esei tambe nos ta bai purba saca. E censo riba su mes ta ta un proyecto cada cada dies aña bo ta hacié, dus Nos mester tin un otro strategia si. Kiko e e strategia ta? No por pensa ainda. Ora nos wak ku e wak e resultadonan, analisá e datos, Nos ta wak unda tin e e kasonan problemátiko, nos tin ku wak kon, ya, problemátiko pa nos, pa nos haya dato. I ora nos ta wak ki ki strategia nos ta bai tuma. Y televidente ora nos bolbe Back to School Fest 2023 lo ta djabièrnè awo ku hopi aktividat pa tur mucha ku ta preparando p'e aña eskolar nobo. Tambe Fundashon Pro Lechi Mama kier yega na e meta ku e Organisashon Mundial di Salud ku lo benefisiá tantu mamanan komo e doño di trabou. Nos ta bek un djis. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá? Tarheta di débito ta active pa uso den exterior. I mi Banco di Caribe Online Token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Tur luna Dòkter Horacio Oduber Hospital ta elogiá un kolega ku di un forma òf otro ta destaká i na yüli 2023 Cindy Laurez ku ta asistente na departamento di botika a wòrdu nominá i a sali empleado di luna. Asina ku Cindy a yega bèk su departamento despues di un respondi di trabou na hospital mes el a wòrdu sorpresá pa ful su tim di kolega kompañá pa miembronan di hunta direktiva i tambe su famia. E no a sospechá nada. Pues un sorpresa hopi bunita cu laga Cindy sin palabra. Ami ta Cindy Laureys, One Team semper t'ey. Mi a cuminsa traha un di januari 2016 y ya mi tareanan diarionan ta mi ta haci klinisch, polyklinisch y bereiding. E klinis ta mas tantu ku nos ta traha riba e verpleegafdelingnan, unda botika mes tin un pida ruimte, unda nos tin tur e remedinan wardá i asina ora nos ta prepará pa tur e pashèntnan ku ta opgenomen riba e piso en e momento ei. I nos ta zòrg tambe si tin interaksi ku kualkier kos, nos ta chèk tur eseinan pa e pashèntnan. E poliklinis ta unda nos ta atendé e pashèntnan ku ta bin serka nos na bali. Esaki ta pashèntnan ku ta haya eigenlik e remedinan serka nos so. Ku nan lo por haya na nan botika pafó. I esei tambe e nan nos ta chèk tambe tur kos ku ta enserá rònt di nan remedinan. Dus ku nan ta haya serka nos i ku nan ta haya na nan botika mes, pa wak si tin kualkier interakshon tambe ku eseinan i nos ta entregá nan ora pa e pashèntnan. Bereiding, e lokal ku nos ta hasi den bereiding ta varia, tin un range hopi grandi. Mas tantu lokal ku nos ta bereid na hospital ta e parenterale voedingnan. Dus e pa pashèntnan ku ta opgenomen tambe ku no por kome òf despues di un operashon ku nan ta keda un par di dia sin kome. Dus nos ta bereid e voeding ku nan por haya e ora pa sostené nan. I tambe nos ta bereid chemos. Dus pa pashèntnan tambe ku tin kanser, nos ta zòrg pa esei tambe pa nan. Sí. Lokual ku mi ta gusta di mi trabou ta ku tur dia bo ta siña algu nobo. E ta, hospital ta un kaminda unda semper bo por krese i semper tin. Inovashonnan nobonan ku ta drenta de semper tur ora por tin kambio ku kosnan nobo ku bo por siña. Empleado di luna, luna di juli. Hopi bon. Bo coleganan a manda un lista pakico bo a ser empleado di luna. Ora mi a pasa door di e lista mi a dicen, wow, mare, mare nos tur ta mescos cu cu Cindy. Hopi bon, hopi bon. Responsabel, dus bo ta bo ta trust nos, bo ta responsabel den bo trabou. Cindy ta un trahadó hopi agradabel, keto pero semper ku su opinion i inhoudelijk hopi bon mes. Pa mi ta un sorpresa hopi grandi, no ta algo ku mi a verwacht. Mi no a sospecha nada tampoco. I eindelijk ora nan a bira den e box ta drenta, mi a spanta un rato, pasobra mi no por hende para anto mi no a realisa ki ta pasando. Despues mi a wak mi mama anto mi famianan para anto mi a esaki ta pa mi e tanto. I si eindelijk danki na mi coleganan cu a nomina mi, e ta echt un honor pa mi. E ta echt algo cu nunca mi no a verwacht por pasa. Nos semper t'ey. E siman aki ta Siman Internashonal di Lechi di Mama. Lechi pecho ta un kuminda ideal pa babynan. E ta kontené antikuerpo ku ta yuda protehá e mucha kontra diferente malesa. Komo tambe e ta proveé tur energia i nutrientenan ku e baby mester den su promé lunanan di bida. Minush Lopez di Fundashon Pro Lechi Mama a komentá ku e tema di e aña aki ta pa por hasi un diferensia pa mayornan ku ta traha. Ku mamanan i doño di trabou mester bin na un akuerdo pa kombiná lechi di pecho i trabou. Ademas el a agregá ku e meta ta pa por yega na e meta di Organisashon Mundial di Salud ku ta duna lechi pecho na babynan te ku por lo ménos dos aña. Minush Lopez ta sigui elaborá. Lema internashonal di waba ta e aña aki Enabling Breastfeeding, Making a Difference for Working Mothers, or for Working Parents actually. Purba Enkurashá lechi di pecho, hasi el e posibel i e tema e aña aki ta gericht riba e personanan ku ta trahando, dus hasi un diferensia pa mayornan ku ta traha. I esaki ta algu hopi bunito ku nan tenele komo tema, paso Aruba eigenlik si nos ta wak bon nos ta un tiki mas dilanti kompará ku e resto di mundu, paso akinan nos tinele ankrá den un lei, un lei ku ta hasiel e posibel pa kombiná lechi di pechu i trabou. Ta asina ku desde 2007 e lei ta na bigor i e ta duna tur e mamanan e posibilidat pa nan disidí si nan kier duna pechu na trabou si ta posibel, ku e baby ta bin trabou, ku e mama ta bai na unda ku e baby ta serka di trabou òf si e mama ta pòmp. Anto si ta asina ku si e mama ta opta pa pòmp na trabou e ora e doño di trabou mester make sure ku e ta e ta mira ku e tin un lugá apropiá pa duna e e mama e posibilidat. Dus e mester tin un lugá higiéniko, no un kashi òf un wc, un baño òf un vriezer, kosnan ku mi a yega i mak mei den pasado. E mester ta adekuá na unda ku e mama Tantu biaha ku e mester e tin e nesesidat pa saka e lechi ku e por hasi esei. Anto asina e por kubri maksimal 25 por siento di e orarionan di trabou. Dus si bo ta traha ocho ora bo tin maksimal dos ora pa hasi esaki. I nan ta hasi hopi bon uso di dje na Aruba i nos ta wak tambe ku e sifranan a kuminsá subi i danki na e lei aki. Dus E ta bon ku nos ta pone atenshon pa esaki pa e doño di trabounan sigui enkurishá hasielo un baby friendly workplace pa tur mamanan i i tambe pa esunnan mamanan òf moms to be pa nan sa ku e lei ta eksistí i ku nan por palabr'é ku e doño di trabou pa kon nan ta bai hasi esaki. I esaki ta pa e promé nuebe lunanan. Anto despues e stabilidat ta asina grandi ku semper nos ta enkurishá pa sikiera durante un lunch break saka un biaha mas ainda Pa asina bo por logra e meta mundial of loke World Health Organization, Organisashon Mundial di Salud ta bisa, duna bo yu por lo menos dos aña lechi pecho preferible te dia ke mes stop, di lokual seis luna lechi pecho so. Den un entrevista ku Glenda Maduro i Valerie Figaroa di Biblioteca Nacional Aruba a elaborá riba e evento ku lo tuma lugar djabièrnè awor na biblioteca na Oranjestad. E evento aki ta pa prepará muchanan pa e inicio di aña eskolar nobo. Glenda Maduro i Valerie Figaroa ta elaborá mas riba kiko tur lo tin djabièrnè awo. Nos aktividatnan ta bai ta kontamentu di storia, nos ta bai tin Gusi Dancer ku ta bai baila pa e muchanan, nos ta bai tin show di kanto, show di magia, payaso loko loko i hopi mas. pa e dia ei. Pa nan mente por ta fresh pa asina nan por kuminsá ku un skol un aña eskolar ku mente happy, kontento. Esei ta e regalo ku nos kier duna e muchanan pa finalisá e e vakansi i mi ta kere ku nos ta bai haya hopi mucha e dia einan pasobra ya e Hendenan a kuminsá yama nos i nan ta hopi interesá den e aktividat aki. E aña aki ta na Oranjestad. Aña pasá e tabata na Biblioteka San Nicolas. E mi kier remarká esaki ku e aktividat aki ta wòrdu hasí ariba e podium patras di bibliotek i ya, nos ta trahando duru en espera pa nos por e dia yega pa asina nos por brinda nos muchanan e kariño aki. Ya bibliotek no a sera pa vakansi, dus nos a keda henter vakansi habrí pa tur e muchanan i e membresia ta ongoing, dus ki ora ku ta nan por inskribí pa bira miembro, ku arba e membresia pa mucha ta gratis awor. Dus e muchanan te ku diesshete aña no ta paga pa bira miembro mas pa biblioteka, dus nan por bigin ki ora ku ta ora di biblioteka bira miembro i mi ta invitá nan tambe pa atrobe pa e aktividat di Glenda òf di biblioteka pa pasa un rato i have fun i e ta gratis. Dus e muchanan por kana kibra ki ora ku ta, enjoy, have fun un rato, baila ku tiki ku Gucci Dancers i pasa pret. Aruba no ta solamente rekonosí mundialmente pa su beachnan blanko i su hendenan kordial, sino tambe pa su siguridat. Nos kolega Yente Lu a papia ku algun bishitante komo tambe outoridat i profeshonalnan den turismo tokante loke ta hasi Aruba un isla felis i sigur. Adelante Yentel. Aruba is known around the world as one happy island. What makes it so happy, you might ask? Well, for starters, the friendliness and the hospitality of our people reinforces this phrase time and time again. But there is another very important element that contributes to this saying, and that is the safety that we offer. We love, number one, it's very safe. Yes, the people, they're very friendly. It's a very safe island. I felt so safe all around at any point of the day, night. The neighborhood we stay in is safe. Um, we don't ever feel unsafe anywhere we are, so it, it makes it nice. Feeling safe seems to be a constant with many travelers of Aruba. Caribbean islands and sunny destinations all offer sun, sand, and sea, and Aruba is no exception, of course. With that being said, though, it is the hospitality of the people on this island combined with the overall security our visitors feel in our home during their holiday, which sets it apart as a differentiating factor. According to a spokesperson for the police force, they are well aware of how crucial security is to the visitors of this one happy island. We have to say the safety here is very nice, very great. We um, of the police force are doing our best to secure the safety of everybody, locals and tourists. That's why we are one happy island. If you were to ask Google, online resources confirm the low crime rate this island has and reassures everyone that is asking that indeed Aruba is a very safe place. I know comparing in the Caribbean, we are very, uh, we, the rate is very low, so we are very safe. The safety of our island continues to be of utmost importance. The Aruba Police Force recognizes how paramount security is to the visitors of Aruba. Yes, because the um, tourist um, is the number one pillar of Aruba, and that's why we want to secure, the, the, they have to feel um, safety here, and that's why we do our best, not to only be um, friendly, but also we can um, give them the safety when they come to our island. Liliana says the effort in protection contributed by her and her team is for everyone. Yes, the safety is very important, not only for the tourists, we not concentrate only on the tourists, but for ourselves, for our family, for everybody. That's why we do it. The police force is working hard. We do it with love. Earlier this year, we spoke to the CEO of Aruba Tourism Authority, who says the island being a safe island is a driving force in propelling Aruba forward as a travel destination. When visitors feel safe, they can explore freely, giving them an opportunity to truly experience what Aruba has to offer. But without a doubt, without a doubt, and no matter which research we conduct, no matter from which market, our USPs continue to be our beaches. And in no particular order, by the way, our beaches, the hospitality of our people, which is a, a differentiating point, and the security that we provide. So people feel safe, they can move around easily, etc. Those three points are the foundation of tourism, I always say. So those three points will continue to get a lot of attention up to the capacity that we can as the, the tourism authority, will continue to get a lot of attention from the ATA, whether it be through investments, facilitation, or simply advocating for certain points that need to be prioritized. Pa Telenoticia, ami ta Yentl Lu. Y ta posibel pa haya tur cos cu tin mester den bida? Den Mente Positivo, Belkis Moreau tin algun bon conseho kico pa haci pa sinti prospero den bida. Belkis, adelante. Felis anochi televidentenan. Awe nos tin e frase ku ta bisa lo siguiente, Tin e konfiansa ku den kada momento tin lokual bo mester. Esei ta algu ku nos tin ku kuminsá konvensé nos mes di esei, pasobra lokual abo ta pensa ta lokual bo ta krea. Ke men, kiko bo ta bai pensa? Ami ta konfia ku mi tin tur kos ku mi mester. Esei ta e parti ku abo mester kuminsá afirmá. Djei, bisa i sinti, Ami ta sinti próspero. Ora abo hasi esei, bo ta bai kuminsá habri kamindanan pa bo mes. Ke men ta ora pa nos kuminsá biba asina. Tambe, kiko bo ta bai hasi? Imaginá bo mes ku bida ta ofresé tur kos den kada momento. Ban kuminsá konfia bida i ban sa ku bida ta trese solamente lokual ku ta bon, lokual ku ta próspero i lokual ku ta e benefisio pa tur. Ke men, ban kuminsá ta próspero! Y ora nos bolbe den nos seccion di internacional, CDC a informa cu e variante EG5 ta actualmente e variante dominante di COVID-19 na Merca. Tambe Ibiza ta preparando pa e Turibana Race 2023 cu lo ta den luna di september. Mas detaye un djis. Realisá bo kas ku un hipoteka di Aruba Bank. Kumpra, konstruí òf refinansiá. Ku un hipoteka na Aruba Bank, bo ta disfrutá di benefisionan manera, kumpra awor i kuminsá paga aki seis luna, interes na midí, finansiamentu te ku 30 aña, Guia di eksperto den hipoteka. Kliente aprobá ta partisipá pa gana 15,000 florin. Biba un eksperiencia superior ku Aruba Bank. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Durante un rueda di prensa awe mainta na Ibiza su oficina principal, Camila Dammers hunto cu Rafael Perez a duna informacion encuanto e Turibana Loop cu ta tumando lugar den e luna di september. Esaki ta un kareda ku tin añasnan kaba. E ta un kareda hopi konosí den e kalendario tambe i un ku tur hende ta look forward na dje. E aña aki e kareda lo ta riba djadomingo dies di sèptèmber. E ta kuminsá pa seis or na MFA Nort. Esei ta e lokalidat ku e último añanan aki e kareda a tuma lugá. I e ora e aña aki riba e fecha di awe e registrashon ta habri, dus tin ongeveer un periodo di un luna pa registrá. Pero manera semper, una bes bo registrá bo tin ku paga pa pa sigurá bo lugá. E kareda tin tres diferente kategoria, dus nos tin e kategoria individual ku ta e 10.5 kilometer kompleto, pero tambe mirando e último añanan tin un hype pa e relay, kaminda ku e distansia ta wòrdu partí entre dos persona. Dus e ora nos tin dos kategoria di relay, dus nos tin e open relay kaminda ku dos hende por kompetí huntu, e por ta dos hende hòmber, dos hende muhé òf un mix di un hende muhé un hende hòmber, pero tambe nos tin un kategoria nobo ku ta esun gubernamental ku tambe ta meskos, dos hende muhé, dos hende hòmber òf un mix. E máksimo kantidat di partisipante pa e aña aki ku tin premirá ta seishent persona, di kual kuatroshenta individual i shen tim duo ku nos a partiel den dos, kual ta e Open Relay Team, kual ta konsistí di duo kabayero, duo dama i duo mix. Ibisa den su afan pa promove deporte i salud i moveshon, nos ta yuda hopi instansia, pero e aña aki nos a pensa riba nos nos mes i nos koleganan. P'esei a a nase e idea ei di e duo relay teams di gubernamental, kual kada un lo kore 5.25 kilometer. Nos ta invitá òf hasi un invitashon enkaresidamente na tur ámtenar di Aruba, e gelijkgesteldenan, esnan ku ta traha na diferente ministerionan, stichtingen i NV's-nan gubernamental. Bosonan ta wèlkòm. Yega, pasobra e ta bai ta hòt. Sèptèmber nos tin ku tene kuenta ku e temperatur. E ruta lo ta bai tin un kuatro water post. Normaliter pa pa e distansia no lo mester tin tres, pero sèptèmber ta un luna ku ta konosir ku ta kalor. Klaro, nos no por predesí e weer e dia ei, pero e mas sigur ta bai ta hopi kalor. Nos kier akonsehá tur persona ku ta partisipá, por fabor hidratá bo mes bon. Lo ta bai tin un shower na e final di e kareda pa bo freska bo kurpa. Pero, por fabor, un bia mas, mi ta bolbe ripití, zòrg pa bo ta bon prepará. E ta mustra un kareda hopi fásil, pero sa sosodé ku e kalor ta afektá e hendenan enormemente. Rafael Perez, race director di e Turibana Loop ta splica locual cada participante lo ta ricibiendo participando den e careda aki. Y Camila Dammers ta elabora riba cua website por bishita pa asina inscribi. Tur participante lo ricibi un bib number y un finisher medal. E premiacionnan lo ta e trofeo, dus bo ta ricibi un finisher medals, pero Tur ganador di tur categoria di prome, di segundo y tercer lugar di cada categoria lo ricibi un trofeo. Entrega di e premionan aki lo sosode mesora despues di e careda, asina cu nos cuminsa ricibi e lista di e ganadornan, nos ta entrega e premionan aki na MFA Noord mes. Y tin un time limit di dos ora y mei, dus pa ocho ora y mei bo mes ta aden, pa bo mes un safety y pa di nos tur. Djakinan mi kier a manda un suplika na tur habitante i esnan ku ta kore ku vehíkulonan di motor rònt na e ruta. E ruta ya ta konosir kaba, ta sali for MFA Nort, ta bai nort, ta bira na Maro Bes, pasa di Merloof, sali na e retonde di Marriott, bai nort, pasa ful rònt te na dilanti di Tierra del Sol, bin sùit bèk den kaya Frans Figaroa te MFA Nort bèk. Dus na e ruta ei tene kuenta ku ta bai tin hende ta trahando, ta bai tin polis riba kaminda, motor unit, empleadonan di Ibisa, voluntarionan ku si, by the way, si nan ta deseá. Ibisa no ta solamente Turibana nos tin, nos tin mas eventonan. Si tin voluntarionan interesá pa yuda nos, nan por kontakt Ibisa horario di ofisina. Por puntra pa meneer Jones. Sí, manera ku señor Perez a indiká, òp es òp, dus seishent ta e kantidat máksimo di e aña aki i nos no lo surpasá esaki. Pues tur esunnan ku ta interesá pa registrá por hasi esei desde awe dia nuebe bai dilanti te ora ku e ta sold out riba www dòt ibisa punt aw. I entrante otro siman dia dieskuatro por kuminsá hasi e pagonan kaba pa asina sigurá e lugá. I tambe manera Perez ta bisa nos ta motivá e tur e aparato gubernamental pa bin partisipá i join nos den e kareda. Paso esaki ta e promé biaha i ta algo ku nos kier sigui hasi den futuro, dus esaki ta ban bisa e promé tèst pa nos wak kon e akohida ta entre nos koleganan. I den nos segmento internashonal selekshon femenino di futbòl di Colombia derotá Jamaica i a avansá pa e promé biaha pa quarterfinals den e mundial di futbòl di hende muhé. Ademas, CDC a informá ku e variante EG5 ta aktualmente e variante dominante di Covid diesnuebe na Merka, unda kantidat di kaso i hospitalisilashon ta oumentando. Ademas, konsierto di Taylor Swift komo tambe otro selibridatnan femenino ta yudando no solamente pa empoderá otro hende muhé, sino tambe ekonomia lokal di Merka. I eks presidente Donald Trump ta enfrentá tres akusashon penal i ta prepará pa e di kuatro na Georgia. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. We're waiting to see if we get the tickets. It would have been a cruel summer if not for this moment. We're going to Taylor Swift! This group of moms, sisters, sisters in laws, and cousins are Swifties. How many of you ladies in the room have been to the Taylor Swift concert? We also have Barbie fans. Women and girls of all ages are flocking to Taylor Swift, Beyonce, and Barbie. These women are resonating with other women in mm-hmm. a big, big way. Yes. What are you seeing in this moment that may be different than other moments with these three women? Women are not to be underestimated. They lift up economies, and that impact is not to be overlooked. But brands haven't been talking to them in their language for a really long time. That language is authenticity and empowerment. Generations of women are sharing these experiences together. The result 1 billion in box office sales for Barbie, Beyonce's economy driving tour, and extra U.S. dates added later this year for Swift's Eras Tour to meet demand. It was a gift to me to watch them experience her, right? It, it was amazing. I remember when Taylor came out, I was videoing their reaction. And that is something that will live with me forever. And that feeling, bottled up, is priceless. It's unleashed the spending power of women, which has always existed, but is now being harnessed through other fearless women. A favor de cuatro demandantes que impusieron una demanda contra Texas por no poder acceder al aborto, falló una juez del estado, quien además calificó como inconstitucionales algunos fragmentos de la ley. En la audiencia, prestadores de salud expusieron confusiones que existían ante la ley que de violarla podría causar pérdida de la licencia médica o incluso llevarlos a prisión. Organizaciones antiaborto reaccionaron rápidamente al fallo. La ley es clara. La claridad debe provenir de las juntas médicas, no de una jueza que usa términos que no son definidos médicamente y solo abren la puerta a más confusión. La Fiscalía General apeló la decisión ante la Corte Suprema del Estado. La celebración de quienes defienden las excepciones a la ley para que se permita el aborto duró poco y queda nuevamente en vilo, al igual que la resolución para las demandantes. La variante Eje 5, también conocida como ERIS, representa en este momento la mayor proporción de nuevas infecciones por COVID-19 en Estados Unidos, estimaron los CDC. Varias ciudades del país han reportado el incremento del virus en meses. Eh, los casos que estamos viendo en estos momentos, que están aumentando las hospitalizaciones, están relacionados a varios factores. Uno es que una nueva subvariante está circulando, que es la variante Erin, y se está observando no solo en Estados Unidos, sino también en otros países de Europa, incluyendo el Reino Unido. Expertos dicen que Eje 5, una de las variantes de Omicron, es una de las modalidades de más rápido crecimiento en el mundo, gracias a lo que podría ser una mutación levemente beneficiosa. Todas estas variantes son descendientes de la cepa XBB, contra la cual se rediseñarán las vacunas COVID-19 de este otoño. Lo importante aquí es estar vacunado y estar al tanto de las vacunas nuevas y no tenerle temor al desarrollo de una vacuna nueva. A partir del viernes pasado, se proyecta que el 17% de los casos de COVID-19 en todo el país serían causados por EG5. Pues mira, sí hay muchos casos de, de COVID-19 y hemos visto pacientes que se infectan y a la una o dos semanas vuelven a caer con el virus. Nosotros, el Instituto de Investigación nuestro aquí en Washington, D.C., estamos dando apoyo ah, con el medicamento asociado para el virus. Los funcionarios han dicho que los síntomas y la gravedad de estas cepas han sido en gran medida similares, aunque reconocen que discernir los cambios en el virus se está volviendo cada vez más difícil porque la vigilancia del virus es ahora más laxa. Entre acordeones y guacharacas celebraron los colombianos residentes en Australia el triunfo histórico de la selección femenina que por primera vez clasifican a cuartos de final en un campeonato mundial. Estamos tan lejos de nuestro hogar que esto lo hace sentir a uno tan cerca y apoyar a Colombia es apoyar a mi familia, es apoyar a todo mi país y no olvidar de dónde vinimos. Sentimos esa emoción a flor de piel que no hay cómo evitarla. La selección Colombia derrotó 1 a 0 a Jamaica y se medirá el próximo sábado contra Inglaterra, rival que para uno de los entrenadores de Linda Caicedo luce como uno de los retos más grandes en este campeonato. De acuerdo, Inglaterra, una selección que ha mostrado unos destellos de muy buen fútbol, que hacen eh, un juego combinativo entre eh, tener mucha posesión de balón y, y combinarlo con el juego directo. Según el entrenador Echeverry, Colombia rompió con la mala suerte de las selecciones sudamericanas de no poder tener representación alguna en cuartos de final desde hace más de una década. Todas se ponen el, el overol de obreras, todas están como tal corriendo a un mismo ritmo y presionan a una misma intensidad. Hasta la fecha, Brasil era la única selección sudamericana que había logrado ubicarse entre las ocho mejores del mundo. Y ahora Colombia busca seguir haciendo historia y ubicarse en semifinales. Les está informando Jair Díaz de La Voz de América para Telearuba. Todos los ojos están puestos en Georgia esta semana, donde se espera de manera inminente otra acusación contra el expresidente Donald Trump. La fiscal de distrito del condado de Fulton, Fanny Willis, habría terminado de investigar los esfuerzos de Trump para interferir en las reñidas elecciones de 2020 y se espera que esta semana o la próxima presente la cuarta acusación penal de 2023 contra él. El trabajo está cumplido. Llevamos dos años y medio trabajando. Estamos listos para empezar. Cualquier cargo estatal presentado sería el segundo caso que enfrenta Trump relacionado con las elecciones 2020 luego de que recibió una acusación federal la semana pasada en Washington, D.C. por su papel en tratar de bloquear la transferencia de poder. Willis podría acusar a Trump de crimen organizado junto con sus aliados para mantenerse en la Casa Blanca a través de varias tácticas. Solo quiero encontrar 11.780 votos, que es uno más de los que tenemos porque ganamos el Estado. El gran jurado fue convocado para sopesar los cargos y las fuerzas del orden ya aumentaron la seguridad alrededor de la corte en el centro de Atlanta, aunque los analistas no prevén actos violentos. No es que mucha gente haya aparecido realmente para protestar por las otras tres acusaciones. Si bien puede haber manifestantes, realmente no veo ninguna razón para sospechar que habrá violencia dirigida al juzgado, especialmente cuando habrá una gran presencia policial allí. Expertos sostienen que de ser condenado por delito alguno y luego resultar reelecto, Trump podría indultar los cargos federales en su contra. Sin embargo, no podría ser lo mismo frente a acusaciones estatales que van más allá de cualquier perdón presidencial. En este caso, podría seguir siendo presidente, pero sería también un condenado. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi te na un otro ocasion.